Баккхийчара дуьйцура, Дела реза хила вай баккхийчарна. Илсхан-Юртара Хьаьжас аьлла олий, Дала къинхетам бойла цунна. Акха хьоьжуш болчу бӀаьргой, ойла йолуш долчу дагой. Акха хьоьжуш болчу бӀаьргой, ойла йолуш долчу дагой дегӀан пайда бийр бац шуна олу бахара цо. Мел чӀогӀа маьӀна ду хаьий хьуна цуьнан. Адам кӀант ИбрахӀим бохуш стаг хилла, цо аьлла, Дела реза хуьлда цунна: «كثرة النظر إلى الباطل». Акха хьоьжуш болу бӀаьрг барий, оцо хӀун до хьуна аьлча, хьан деган серло юй, дӀайоккху цо боху. Хьаьжас муха аьлла: акха хьоьжуш болчу бӀаьргой, ойла йолуш долчу дагой дегӀан пайда бийр бац хьуна. То есть хӀун маьӀна ду хьуна аьлча, хьан бӀаьрг цхьа пайда боцуш хӀумане хьоьжуш хуьлий, хьан дог пайда боцуш дер ду хьуна. Хьан бӀаьрг боьхачу хӀумане хьоьжуш хуьлий, хьан дог бехлур ду хьуна. Хьан бӀаьрг Ӏовдалчу хӀумане хьоьжуш хуьлий, хьан дог, хьан кхетам иза Ӏовдал бер бу хьуна. Масала, комаьршо ахь яржой юкъахь, хьан бӀаьргана комаьршо гой, хьан дог комаьрша дер ду. Хьан бӀаьргана къинхетам гой, хьан дог къинхетаме дер ду. Хьан бӀаьргана къонахалла гой, хьан дог къонах дер ду. Цундела аьлла и Хьаьжас, Дала къинхетам бойла цунна: акха хьоьжуш болчу бӀаьрго, ойла йолуш долчу даго дегӀан пайда бийр бац аьлла. Я дуьнен чохь а, я эхартахь а. ЧӀогӀа маьӀна ду цуьнан. Цундела вайн юкъахь даржо дезарг хӀун ду аьлча, къонахалла, хаза гӀиллакх, комаьршо, стагалла, майралла, хьекъал, Ӏилма, и даржо дезаш ду. Ӏовдалалла юй, и яржо езаш яц. БӀаьрмецкалла юй, и яржо езаш яц. ГӀиллакх ца хилар дуй, и гайта езаш дац. Хьан бӀаьрго хьан эцна хӀума дуй, хьан бӀаьргана гина долу хӀума дуй, цо даг чу дуьллу иза. Дала декъал дойла вай.